Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3. Aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, k'awꞈ caˉ leh ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ uiˍ ve 6, chi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hui daꞈ cawˇ ve ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ uiˍ la heh la cawˇ ve, awˬ nu teˇ maˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la cawˇ ve leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ 4 ka naˉ ehˉ 3 chi htaꞈ ma ve kaꞈ a ciˉ g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. အသင်းအတင့် ပေါင်းဖော်ခြင်း အဖွဲ့အစည်းအားဖြင့် သင်တို့သည် အချင်းချင်း စိတ်သဘော မခြားမနာ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ဖြစ်အံ့သောငှာ ကြိုးစားအားထုတ်ကြလော့။ အသင်းအတင့် ပေါင်းဖော်ခြင်း အဖွဲ့အစည်းအားဖြင့် Choˬ kaˬ lo အဖွဲ့အစည်း awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yehˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ nawˉ awˬ na ngaˬ hui taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh kuˬ yuˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, ယုံကြည်သူများ အစုအဝေး, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, yaꞈ sheh ka naˉ ehˉ awˬ na hpawˇ lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo အဖွဲ့အစည်း k'oˆ leh yehˇ taˍ laˇ ve tawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, vawˆ tiˍ taˍ tuˬ awˬ pon, aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ, Hkriꞈ yaˇ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ teh leh, teˇ geh yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve ngaˬ ve ha lehˬ ha k'a nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hkui, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi htaꞈ a ma te le, aˉ caˆ hkeh hpeh ve hk'e le, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeh tuˬ ve chi htaꞈ a htoꞈ ma te k'oˆ le k'o, g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Kaˇ laˇ hpu ve Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ 4:3 chi awˬ hk'aw lo, yehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, King James Version awˬ hk'aw lo, version teˇ maˬ teˇ maˬ yehˇ ve teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ KJV k'oˆ ve King James Version chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-o k'oˆ ve chi htaꞈ endeavor k'oˆ ve yeˇ a ve tawˇ hkawˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ ve le, ကြိုးပမ်းသည်၊ အားထုတ်သည် le, ENDEAVOUR. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ chehˇ ve, CECE k'oˆ ve C chi Christian Endeavor, a sheh E k'oˆ ve oˇ teˇ mehˆ aꞈ yehˇ ve oˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ tuˬ ve, coˇ caˇ ve chi a sheh yawˇ yehˇ ve KJV chi awˬ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ te-o k'oˆ ve awˬ cawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo le, coˇ caˇ ve chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ le, coˇ caˇ nyi ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ ve k'oˆ ve aꞈ teˇ ceuˬ aꞈ maˍ laˇ ve. Tawˇ pa te k'o ngaˬ hui oˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ, suhˆ hk'aˆ tehꞈ k'o suhˆ ca doˆ pfuhˇ e ve, suhˆ teˇ hk'aˉ juˬ hk'a dehꞈ doˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ pfuhˇ tu a nyi ve yoˬ naˉ. Suhˆ maˇ vi daꞈ sheˍ k'o hehˇ hehˇ leh, teˇ pawˆ tu a nyi ve maˇ gaˬ k'awꞈ mui tehꞈ ve, te mehˍ piˇ caˆ hk'a dehꞈ chaw k'awꞈ yuˬ tcuhˉ leh teˇ pawˆ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh tu a nyi ve maˇ gaˬ. Chi hk'aˬ hk'e taw taw naˍ dawˇ leh teˇ pawˆ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hk'a mawˬ ve aˉ hk'aˇ kuˬ ehˉ kaꞈ laꞈ sheh yuˬ a leh awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ mvuhˇ hkui sheh a keu a piˇ leh, uˉ hkuiˍ te piˇ a nyi k'oˆ ve, oˇ uˉ hkuiˍ teˇ pawˆ gaˬ k'o gaˬ maˇ gaˬ k'o taˇ te-oˬ hpaˇ awˬ hui ve ceh oˇ ve suhˉ ha k'awꞈ g'awˆ tawˆ ceh le. Awˬ lawn k'o uˉ hkuiˍ te ve k'oˆ ve teˇ pawˆ chi awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh te. Hk'e pa taw chaw kaˬ lo cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon le, aˉ caˆ kehˬ hpeh tsuhꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpeh tcuh tuˬ, g'aˇ hteꞈ te-o k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh uˉ hkuiˍ te k'oˆ chehˇ ve yaꞈ nyi chaw. Hk'a dehꞈ zuhˆ piˇ haˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Coˇ caˇ ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ te kuiˬ uˉ hkuiˍ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ ve k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ pon စံပြ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon lo henˇ kuiˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon nyi teh kuiˬ hpehꞈ ve lehˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Kuˬ a ve awˬ meh shawˍ k'o peu daꞈ ve yoˬ, shehˆ meh yoˬ a laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ chehˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve le. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu chi haˉ pui hk'aˬ hk'a shuˍ te leh naˇ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui tiˉ mvuhˇ hpe hk'aw lo kaꞈ le, Awˬ pa ve awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve, Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu k'oˆ leh, hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ aˉ caˆ kehˬ hpeh tsuhꞈ laˇ ve hk'e le. Hk'e yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hkui chi, Liꞈ hpu hk'aˇ a nyi kaꞈ ngaˬ hui oˇ ve a nyi leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve le, iˉ kaˆ, iˉ kaˆ chi htaꞈ daꞈ hkawehˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ hkawehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a ve le. H2O maˇ heˆ laˇ. H2O ဆိုတာ ရေ iˉ kaˆ, hydrogen နှစ်စ oxygen တစ်စ. Okay, iˉ kaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui daꞈ hkawehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ H2O g'a ve yoˬ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a ngeuˍ hkawˍ yeˬ hkehˇ htaꞈ daꞈ k'awꞈ hkawehˇ nyi ceˇ, aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ g'a ve le. H2O ceh tiˉ yoˬ, awˬ diˬ hpehꞈ a kaꞈ. Okay, teˇ pawˆ awˬ shaˉ iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ daꞈ hkawehˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ hkawehˇ nyi, aˬ htoꞈ ma ve ceh tiˉ k'awꞈ g'a ve le. H2O yoˬ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ diˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ shaˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ hkui k'oˆ ve lehˬ, H2O iˉ kaˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve တစ်လုံးတစ်ဝက်တည်း k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 17, ka naˉ 20 te leh 23 ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo, yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn lawˬ sheˍ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ le, cawˇ daꞈ hui daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ cawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ leh, nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, dawˇ kawˆ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ hpehˇ k'ai le. Shu hpeh ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ sheˍ ve aꞈ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Hk'aˬ ma ngaˬ hui awˬ pon le, awˬ lawn chi htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ aꞈ te leh pa yuˬ a ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ taˍ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui aˉ hkeh hpehꞈ tcuh ve hk'e hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, shuˍ daꞈ ve htaꞈ vawˆ taˍ leh peu daꞈ ve htaꞈ hpehˇ teh taˍ. Cawˇ daꞈ gaˇ k'o, shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vawˆ taˍ leh peu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehˇ teh haꞈ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve sheˍ. Maˇ shuˍ shuˍ-e teˇ hpaˍ teh a ve law a laˇ. Suhˆ cehˬ k'oˆ kaꞈ suhˆ kaꞈ awˬ hpaꞈ g'awehˇ chiˉ-e cawˬ a laˇ. Iˉ shiˍ k'oˆ kaꞈ awˬ hkui maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ tanˬ leh, oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ teh ve law. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maˇ shuˍ shuˍ-e ve k'oˆ ve chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te teh ve mawˇ law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ hkawˇ cawˬ ve ngaˬ nehˆ meuˇ tuˬ ve ngaˬ yanˍ tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ laˇ k'o ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve le. Chi teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve jeˬ daꞈ htaˇ k'o ngaˬ tiˉ hkaꞈ laˇ ve le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ loꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ maˇ shuˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htaˇ te le, ngaˬ ve canˇ paˍ tehꞈ teˇ shawˍ k'ai ve ce. Chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ hawˍ daꞈ ve chi tawˆ la ve k'oˆ ve, ပဋိပက္ခဆိုတာ မတူကွဲပြားခြားနားခြင်းကြောင့် maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ hawˍ daꞈ ve chi tawˆ la ve. Chaw ceuˬ aꞈ nyi laˇ, လူမျိုးရေး nyi laˇ, နိုင်ငံရေး ve ခံယူချက် aꞈ nyi laˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ aꞈ nyi laˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ hawˍ daꞈ ve tawˆ la ve ce. Chi htaꞈ pa taw oˇ hk'e yoˬ law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi mehˉ k'ai gaˇ k'o, maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ mehˉ tcuh k'ai tuˬ yoˬ a laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve law. Maˇ hawˍ daꞈ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve law k'o, hawˍ daꞈ gaˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ g'a te tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ k'awꞈ te g'a laˇ k'oˆ k'o htaˇ te le, maˇ te g'a ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha hpanˍ ve pa taw. Maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ mehˉ k'ai laˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh mehˉ k'ai tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a oˇ ve awˬ hkeuꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te leh shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vawˆ tiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uniform ဖြစ်ဖို့မလိုဘူး, unity ဖြစ်ဖို့ပဲလိုတယ် k'oˆ ve a laˇ. Uniform hpehꞈ ve k'o chaw hk'a shuˍ-e le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve k'o, aˉ poꞈ hpfuhˇ-ehˍ awˬ hawˉ hteh duˬ nawˉ-e ve k'oˆ ve chi cawˇ uniform hk'a shuˍ-e yoˬ a laˇ. Hk'a shuˍ-e, uniform k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ-e. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-e k'oˆ ve chi, uniform hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ unity hpehꞈ tuˬ teˇ k'o te g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ceˇ. teˇ tsuhꞈ teˇ jeˬ tiˉ te g'a tuˬ awˬ pon chi, chi ve htaꞈ k'oˆ htaˇ laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ awˬ g'aˇ piˇ jaw ve le. Aˬ htoꞈ ma nyi leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ keu cawˬ le k'oˆ k'o, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw k'oˆ ve le. Aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw awˬ shinˉ hk'aˬ nyi cawˬ ve le. Suhˍ ceuˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ g'aw nyi k'o teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Suhˍ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ te chaˍ ve yoˬ law k'o, liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve law laˇ. Teˇ taˆ yaw suhˍ hkawˇ na hpyaꞈ. Chi hk'e te nyi a teˇ k'o, nyiˉ ehˍ ve, shiˉ ehˍ ve, nawˉ ehˍ ve, maˇ hkuiˇ shiˍ teˇ awˬ shinˉ oˇ hk'e teˇ mawˬ a. Hk'a dehꞈ dehꞈ g'aw nyi k'o suhˍ ceuˬ biˇ a ve naˍ maˇ biˇ a naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shinˉ chi ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ ceuˬ gaˬ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o shuˍ a leh laˇ. Maˇ shuˍ a ve yoˬ. Shuˍ a k'o teˇ cehˬ teˇ yehˬ le. Maˇ shuˍ a ve awˬ shinˉ suhˍ ceuˬ. Chi pa taw, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw chi uniform hpehꞈ a laˇ. Hk'a shuˍ ehˍ laˇ. Maˇ heˆ, suhˍ ceuˬ ceuˬ gaˬ ve awˬ uniform maˇ heˆ-oˬ. Shuˍ a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve suhˍ ceuˬ chi awˬ hk'a leh maˇ shuˍ daꞈ leh k'oˆ leh awˬ hk'a leh, pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ law. Nyiˉ ehˍ ve k'o chi teˇ lawꞈ k'aˇ k'ai, nawˉ ehˍ ve k'o oˇ teˇ lawꞈ k'aˇ k'ai, shiˉ ehˍ ve k'o oˇ teˇ lawꞈ hk'oꞈ a juˆ keu k'ai, mawˬ jaw laˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Maˇ shuˍ daꞈ ve suhˍ ceuˬ chi hk'aˬ k'ai kaꞈ htoꞈ ma te le. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ juˆ keu hk'a shuˍ ehˍ ceˇ, uniform teˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ unity hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ 10:12, awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ bon hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, cawˬ ve teˇ yehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ chaw ceuˬ, tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ, yeˬ ceˇ mvuhˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ, a laˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve aꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ hpehˇ tehꞈ a, Caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ vawˆ taꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htoꞈ ma le. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ po, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon kaꞈ shuˍ a ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw awˬ pon kaꞈ shuˍ a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ 3, 4 ka naˉ 3 ceh ngaˬ hui g'aw ve naˉ, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ g'aw k'ai nyi kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ tuˬ, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ tuˬ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh taˍ leh, shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ taˍ cawˇ ve lehˬ, a sheh htoꞈ ma le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Uˉ peunˍ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te biˇ la g'a tuˬ lehˬ, shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ leh peu daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ le k'oˆ k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ beˆ wehˆ ve taˇ te, beˆ maˍ piˇ ve ceh te ce. Shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ naˆ tiꞈ leh k'a guiˇ piˇ ve taˇ te. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ beˆ wehˆ piˇ ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve tiˉ k'o te cawˇ awˬ lawn k'o, yawˇ k'awꞈ gu g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ loꞈ te leh awˬ baˬ chehˇ leh k'oˆ ve chi k'oˆ sha jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ-aw g'aˇ hteꞈ le a laˇ chi teˇ hkui, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ. Bawˇ shiˍ hteˆ ve htaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi sha ve aꞈ kehˉ, bawˇ shiˍ hteˆ ve aꞈ ca nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve chi shaˍ k'awꞈ nyi sha jaˇ k'oˆ ve le laˇ. Hto hkui va laꞈ va te leh, shu aꞈ na k'aꞈ ve, shu aꞈ na yawˆ ve, chi hk'e hteˆ piˇ a. Oˇ nawˬ g'uˇ suhˍ chehˇ nyi oˇ teˇ g'aˇ piˇ a. Le, k'aꞈ ve hk'e ceh ceh k'awꞈ hiˉ chehˇ ve haˉ hteˆ k'oˆ e. Oˇ ve awˬ hk'aw chehˇ mehˆ shiˍ nyiˇ maiˬ ceh cawˬ leh yawˇ g'uˇ suhˍ ceh mawˬ ve, nawˬ nawˇ chehˇ leh nyi ve hk'a peuˬ mawˬ ve, nawˬ mawˬ hk'e le yawˇ maˇ mawˬ. A laˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve chi hk'e hteˆ piˇ a, oˇ hk'e hteˆ piˇ a k'oˆ leh shu aꞈ na yawˆ na k'aꞈ ve oˇ teˇ g'uiˬ bawˇ shiˍ hteˆ jaw ve laˇ k'oˆ k'o, hteˆ jaw ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ te leh k'oˆ ve awˬ hteˆ htaꞈ te leh k'oˆ sha, k'oˆ sha ve awˬ ceuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve leh shu htaꞈ suhˉ maˇ jeˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve. Chaw k'oˆ ve chi biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve le. Chaw k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve chaw deˇ yoˬ. Liꞈ chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve oˇ ve teˇ g'aˇ taˇ liꞈ guiˇ piˇ, taˇ beˆ wehˆ guiˇ piˇ. Le, yawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'o beˆ maˍ piˇ ve ceh te. Luˬ daiˇ a nehˆ chehˇ shiˆ dehˬ k'oˆ ve a, liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ kaꞈ k'oˆ jaw hehˉ tehꞈ dawˇ ve. Liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ tehˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma ceh nyi le k'oˆ k'o, hkehˉ taˍ ceh nyi ceh yaw k'oˆ ve hkehˉ taˍ. Yaˇ yehˉ liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve hkehˉ taˍ. Yaꞈ nyi teˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ htaiꞈ mvuh la-oˬ leh, hkehˉ saˍ ceh keu yehˇ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ la naˉ nyiˇ tawˆ nyiˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ original ve hkehˉ taˍ chi aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'aw naˆ tawˆ-e ve hkehˉ saˍ cawˬ leh, awˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo suhˆ shaˍ hoˆ a ve le. Oˇ ve aꞈ bvuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ meuˇ awˬ baꞈ chi leh g'a bvuhꞈ ve a laˇ awˬ hk'aw ve naˆ-e tawˆ la tuˬ. OK, oˇ ve teˇ meuˇ awˬ baꞈ chi leh bvuhꞈ tuˬ te a laˇ ve hk'e le, oˇ awˬ na hpawˇ teˇ meuˇ aˬ htoꞈ ma te keu a laˇ ve le. Hkehˉ hpehꞈ shiˆ baˬ tuˬ ve. Chi pa taw, hkehˉ taˍ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e taw taw dawˇ nyi puiˉ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve aꞈ shiˍ leh, hkehˉ taˍ chi aꞈ yuˬ leh bvuhꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ leh, teˇ nyi maˇ heˆ k'o teˇ nyi, teˇ k'awehꞈ maˇ heˆ k'o teˇ k'awehꞈ, teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ lehˬ, bvuhꞈ yaꞈ e tuˬ shiˍ a ve htaꞈ pa taw, bvuhꞈ yaꞈ e a laˇ htaˇ k'o, chaw k'oˆ maˇ g'a g'aꞈ ca leh teˇ pawˆ tiˉ shiˆ piˇ dawˇ leh, oˇ hkehˉ taˍ teˇ pawˆ tiˉ htaꞈ te kaˇ laˇ ve le. Hkehˉ hpehꞈ te kaˇ laˇ ve k'oˆ ve, luˬ suh la a nehˆ chehˇ shiˆ dehꞈ k'oˆ ve chi, oˇ ve aꞈ ceh nyi-oˆ ceh k'oˆ ve le. Le cawˇ jaˇ ve, le laˇ, cawˇ jaˇ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 14 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ gaˬ e tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ gaˬ e tuˬ ve chaw chaw kaꞈ teˇ pawˆ htaꞈ ma te le. Oˇ k'awꞈ cheꞈ daꞈ chehˇ ve. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'o awˬ hk'a leh hk'a peu-eˬ dawˆ tuˬ ve g'aˆ, oˇ tcuhˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ huˍ yuˬ hk'aw kaꞈ htaꞈ k'awꞈ te daꞈ chehˇ tuˬ le. K'awꞈ htawˆ daꞈ chehˇ sheˍ. Htawˆ daꞈ maˇ htawˆ daꞈ geuˆ a hk'e yoˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ a ve mawˬ k'o. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suhˉ k'awꞈ jeˬ daꞈ geuˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ geuˆ chehˇ ve ceˇ ngaˬ hui. Chi pa taw ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ leh shu htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jeˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai ve le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Shu htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ k'o, nawˬ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve ce. Ngaˬ shu htaꞈ suhˉ jeˬ k'o, ngaˬ chi teˇ pawˆ teˇ awˬ dawˬ miˇ teˇ htaꞈ te le, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ nawˬ ca loꞈ te ve pa taw. Ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ tuˬ yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve a laˇ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ oˇ Luˍsiˍfaˍ k'oˆ leh maˍ laˇ ve, Yeˍsaˍceˍlaˆ awˬ hk'aw lo k'o Hkeˍruˆbeˍ k'oˆ leh maˍ laˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ ve teˇ k'o peuˬ tawˆ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ ceh tiˉ te leh yehˇ a ve g'a mawˬ naˉ. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a laˇ ve le. Le, Heˍsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 14, 15 nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ lehˬ moˬ hk'oˆ awˬ taˆ e leh G'uiˬsha hk'a shuˍ ca te chehˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ naˉ jaˇ ve suh mvuhˇmiˬ lo g'awˬ ce ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Yaꞈ sheh Luˍsiˍfaˍ hkeˍruˆbeˍ chi G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htaꞈ ma te le. Moˬ hk'oˆ taˆ e leh G'uiˬsha hk'a shuˍ ca te chehˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ yawˇ chehˇ a tehꞈ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ yawˇ yuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te le. G'uiˬsha g'awˬ ce leh Saˍtanˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw yaꞈ sheh, shu htaꞈ ngaˬ hui suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha ve kanˉ nawˬ te ve pa taw, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ nawˬ loꞈ chehˇ ve pa taw, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ceh kaꞈ ngaˬ maˇ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ leh shu aꞈ suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma maˇ kehˬ a ve k'oˆ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi oˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ puiˉ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ shu shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ, shu maˇ g'a mawˬ hkawˇ nawˇ e tuˬ, shu maˇ jawˬ tuˬ ve, oˇ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ tawˆ leh k'ehˉ hpoˆ maˍ ve, oˇ ve shaˍ maˇ laˇ k'o chi nawˬ ve awˬ hk'aw leh shu maˇ mawˬ e tuˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ hpoˆ k'oˆ hpoˆ leh oˇ ve gaˆ tawˆ gaˆ tawˆ leh shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi chaw paˉ gaˆ teh maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'oˆ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ gaˆ hpoˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ tiˉ mawˬ e ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ te ve. Chi htaꞈ pa taw, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ leh shu aꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chaw lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ a ve pa taw, yawˇ nyi ma maˇ kehˬ ve pa taw, shu ve aꞈ te leh g'aˇ hteꞈ gaˆ beh ve ce. Shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu aꞈ suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo laiˉ pyaˍ maˇ loˍ ve, seˆ maˇ taˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ, shu aꞈ ngaˬ hui suhˉ jeˬ a leh shu aꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ te le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ suhˉ jeˬ ve htaꞈ hkanˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ca hpeuꞈ teh ve a shu ve yoˬ ce. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Oˇ hk'e maˇ taˍ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu venˇbaˆ maˇ taˍ. Shu htaꞈ suhˉ taˇ taˆ. Oˇ hk'e maˇ taˆ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu suhˉ maˇ taˆ. Nawˬ maˇ te k'o shu maˇ te. Nawˬ te k'o shu te a k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Luˉkaꞈ liꞈ 6:37 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui shu aꞈ chi hk'e te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ ngaˬ hui aꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ ve hkanˍ kuiˬ ve yoˬ ngaˬ hui lehˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ a ve aꞈ shu ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 10 le, awˬ leh teˇ taw awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ htaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a law le k'o, hk'aˬ hk'e yehˇ a le k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ ce. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ shu aꞈ venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ ce Saˍtanˍ yehˇ a ve tawˇ. A laˇ, Hpeuꞈ maˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 10 awˬ leh teˇ taw. Chi pa taw, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te-o k'oˆ chehˇ htaˇ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve htaꞈ ca heuˆ la tuˬ ve mawˇ lehˬ, le, shu htaꞈ suhˉ taˇ jeˬ, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ htaꞈ te le taˇ beˆ g'aweh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ toˇ ve k'oˆ ve kanˉ chi lehˬ, a shu ve kanˉ law le, Saˍtanˍ ve kanˉ ce, Saˍtanˍ ve kanˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˉ tiꞈ taˍ cawˇ ve lehˬ, hk'aiˉ ve beu ve tawˇ htaꞈ maˇ g'a na tuˬ, g'aˇ hteꞈ hehꞈ hkehˇ leh hpeˆ dawˇ le. အသင်းအဖျင်းစကားကို နားထောင်ဖို့ အကြောက်အခံ ငြင်းဆန်ပါ k'oˆ ve le. Shu ve ha kuiˬ, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, teˇ g'aˇ ve ha kuiˬ, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˇ ga piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, awˬ lawn awˬ tanˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ hk'e leh hpyaˇ chiˍ ve k'oˆ ve, shu geh awˬ ca k'awꞈ k'oˆ toˇ e ve k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu aꞈ beu ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a sheh k'oˆ ve hk'e, Shu htaꞈ hk'aiˉ ve, shu htaꞈ beu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ k'oˆ ve taˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ na ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ la kaꞈ nawˬ na k'o, nawˬ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, ခိုးရာပါပစ္စည်းကို လက်ခံတဲ့သူနဲ့ တူတယ် le. Shu ca hk'awehˇ e laˇ leh ca hawˇ la ve mawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve a shuˍ ve ceˇ k'oˆ ve le oˇ ve le. Shu ca hk'awˇ hawˇ la ve mawˇ haꞈ yuˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ kaꞈ a mvuhˇ paˆ sheˍ. Peuˬ aˉ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve online sha taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ a le. Peuˬ taˍ ve hkawꞈ hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ, ရာဇဝတ်မှု hpehꞈ leh ဖမ်းဝရမ်း ထုတ် a ve k'oˆ ve, hpeh tuˬ awˬ pon le, တရားရုံး အမိန့် ထုတ် a ve chaw hpeh maˇ g'a ve naˉ, mehˉ a ve, hpaw mehˉ a ve. Oˇ ve htaꞈ chi chi teˇ hkui chi awˬ hk'aˬ le k'oˆ k'o, oˇ ceˇ laꞈ paˍ lehˉ hpawˇ le, naˍ hkawˉ hpawˇ, oˇ chaw yeˇ mvuhˇ awˬ piˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ haꞈ shaˉ a law ceˇ le. Oˇ chaw yeˇ awˬ piˍ oˇ ve awˬ meh g'a ci liˇ naˍ htaꞈ ma na k'oˆ a mawˬ le, g'a g'aw paˍ g'aw heuˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. ဖမ်းဝရမ်း ထုတ် a ve chi hpaˇ oˇ chaw yeˇ mvuhˇ awˬ piˍ chi oˇ yawˇ ve hko hk'aw yehˬ ehˉ te leh chehˇ tcuh leh, baꞈ hpu shehˆ shehˉ hkawꞈ meuˍ yuˬ caˇ leh oˇ hpaˇ geh chehˇ a law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw le, chi ve haꞈ shaˉ paˍ chi oˇ chaw yeˇ mvuhˇ awˬ piˍ a kaꞈ k'awꞈ hpeh a ve k'oˆ ve sha taˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, shu awˬ hk'aiˉ ve beu a ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ na chehˇ a ve k'oˆ ve chi, shu mawˇ ca hk'awehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ a ve a shuˍ ve hk'aw teˇ nawˬ hk'awˇ a ve maˇ heˆ a laˇ. Hk'awˇ ve nawˬ hk'awˇ a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ကွင်းဆက် gaˬ laˇ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi ve ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh le, hk'aiˉ ve beu ve hkawˇ chi htaꞈ le, shu k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ maˇ na ve awˬ hk'oˆ na tuˬ ve chi htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, hpeˆ dawˆ k'oˆ ve chi le, tawˇ pa te k'o hk'a leh, laˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ ca g'awˬ sheh ve, ngaˬ maˇ laˬ gaˇ, maˇ laˬ gaˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw teˇ oˇ maˇ laˬ gaˇ k'oˆ a kaꞈ, awˬ to awˬ te chiˉ maˇ te a k'o htaˇ te le, k'ai gaˇ ve naˍ shehˍ oˇ ve le. Maˇ laˬ gaˇ k'o htaˇ te le, hpeˆ dawˆ ceˇ, shehˍ laˇ ve hpeˆ baˬ a laˇ hpeˆ hkeh, maˇ laˬ gaˇ tehꞈ maˇ k'ai gaˇ k'o hk'a le, le ca yuˬ daꞈ oˇ maˇ k'ai gaˇ tehꞈ k'o, a laˇ, tcuhˉ g'awˬ daꞈ le, miˇ chaw tzuhꞈ e aˉ poꞈ tzuhꞈ e g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ a sheh awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ chawˇ ca k'oˆ la ve teˇ htaˇ sheh maˇ na gaˇ, maˇ na gaˇ k'oˆ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Hpeˆ dawˆ k'oˆ ve le, maˇ na gaˇ ve oˇ ve a. Hpeˆ dawˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpeˆ dawˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ kaꞈ ခိုးရာပါပစ္စည်း လက်ခံ ve hk'e le hpehꞈ la k'oˆ ve, oˇ ve a. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ le, oˇ htaˇ kaꞈ taˍ kaˇ jaw ve, Laˇ huˍ ve hkawˇ naˬ shu hkawˇ naˬ teˇ k'o maˇ shuˍ. G'aˇ maˇ k'u chi awˬ yehˬ hk'oˆ taˆ la k'o, awˬ u u gaˇ ve ceˇ, awˬ hpui ca ve naˉ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ yehˬ hk'oˆ taˆ la k'o, shu awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Ha lehˬ hkawˇ k'oˆ ve heˆ le, yaˇ miˇ ma taˍ nehˬ maˇ heˆ le. Peuˬ leh awˬ yaˇ miˇ ma liꞈ bvuhꞈ paˍ အမျိုးသမီး စာရေးဆရာမ chi teˇ g'uiˬ chi le, neh law yaˇ law bvuhꞈ ve, a ciˉ g'uˇ htuˆ bvuhꞈ ve k'o yaꞈ jaˇ htawˇ kaꞈ, အမျိုးသမီး စာရေးဆရာမ yaˇ miˇ ma liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'uiˬ chi, soˍ daˆ g'uˇ htuˆ bvuhꞈ aˉ laˬ law ceˇ vaˬ le. Soˍ daˆ g'uˇ htuˆ bvuhꞈ aˉ laˬ law ceˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh k'o, soˍ daˆ g'uˇ htuˆ awˬ lawn chi awˬ hk'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la kaꞈ chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ leh, chaw dawˆ pehˍ paˍ taˍ yaꞈ hkaꞈ oˇ ve a shu le k'oˆ ve a, oˇ zaˆ e chaw teˇ k'awehꞈ teˇ hk'aˇ g'aw feu g'aw feu te leh, oˇ awˬ leh meuˇ g'uˇ htuˆ pui htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ e ve chaw teˇ g'aˇ meh, chaw dawˆ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn law le a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma စာရေးဆရာမ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te bvuhꞈ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ g'uˇ htuˆ leh htaˇ, taˍ yaꞈ hkaꞈ a shu le k'oˆ cawˇ a kaꞈ, g'uˇ htuˆ leh htaˇ hk'a gaˬ a yeˇ g'a ceˇ k'oˆ yawˇ hui. Teˇ taw nehˉ htaˇ kaꞈ taˍ yaꞈ hkaꞈ k'oˆ tawˆ e ngawˇ ngawˇ tiˉ k'ai leh, ha lehˬ hkawˇ hehˉ awˬ le yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ taˇ beuꞈ a. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e a laˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn laˇ, aˬ htoꞈ ma laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui le, k'oˆ ve yaw ve aꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ caˉ htaꞈ caˉ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ caˇ zuhˬ la nehˉ nehˉ le k'o fe k'ai ve tiˉ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ k'oˆ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve chi aꞈ, caˇ htiˇ hkaiˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˆ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16, Ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 16:28 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ca hk'aiˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shoꞈ shaꞈ tuˬ ca te hk'e leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve yoˬ. Ka naˆ uiˍ ve 20, ka naˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ a law le k'oˆ k'o, shu awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ ve chaw lehˬ, faˉ taˍ cawˇ ve htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a, tawˇ maˇ ve chaw awˬ paˇ lo taˇ chehˇ. Ka naˆ uiˍ ve 25, ka naˆ ehˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ law le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve 25, ka naˆ ehˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ leh shu ve dawˇ hk'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve k'o, cawˇ daꞈ tuˬ haˆ haˆ te-oˆ. Faˉ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ taˇ hto piˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, k'oˆ ve shu htaꞈ hto piˇ k'o ceh, nawˬ lehˬ shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ la leh, nawˬ g'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Tawˇ naˉ ve liꞈ 26, ka naˆ ehˉ 20 chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a law le k'oˆ k'o, suhˆ maˇ cawˬ ve k'o, aˬ miˍ suh ve yoˬ. Shu awˬ lawn ca k'oˆ toˇ ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Suhˆ maˇ cawˬ k'o, aˬ miˍ chaw yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ le. Shu ve a teˇ hpiˇ shu awˬ lawn ca k'oˆ toˇ ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ 4 le, 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hui hpehꞈ ve awˬ hkui hk'e le, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ caˆ hkeh hpeh-a ve hk'e le, hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ teh-a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ chi, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpeuꞈ tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ te-oˆ, uˉ hkuiˍ te-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.